Kuv xav muab kuv txoj kev ruam coj los qhia pub rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua no. Yog leej twg tab tom muaj ib tug poj niam hlub yus heev tab sis ho tsis tshua zoo nkauj, tsam leej twg ho yuam kev los zoo ib yam nkaus li kuv no, vim hais tias yam uas kuv tau paub los rau hnub no mas nws twb lig dhau heev lawm. Thaum ub vim kuv muaj ib tug poj niam zoo tshaj hlub kuv kawg nkaus, txawm kuv yuav txom nyem npaum li cas los nws txaus siab nrog kuv tiv, txawm kuv yuav khwv npaum cas los nws yeej tsis nroo tsis hais. Nws los nrog kuv nyob thaum uas kuv twb tsis tau muaj ib yam dab tsi hlo li, tiam sis tim kuv txoj kev ruam, kuv xav hais tias ua cas yuav tau ib tug poj niam ruam es laus lawm ua cas tsis zoo nkauj li. Ces kuv cia li tsis nco qab hais tias luag laus es luag tshawv lawm los vim yog yug me nyuam rau yus, luag muab lub sij hawm los nchuav tag nrho rau yus lub neej, los ua yus tej niag hauj lwm hauv vaj hauv tsev uas ua tsis muaj nyiaj hli thiab ua tsis muaj caij so tsis muaj caij tag, es luag thiaj li hnov qab los saib xyuas tu tus kheej lawm, es yus thiaj li mus pom tus tshiab thiab tus sab nraud zoo tshaj yus tus poj niam lawm. Yus pom tus sab nraud mas thiaj li tshiab, thiaj li txawj hais lus, thiaj li zoo nkauj dua. Thaum ntawd thiaj li ua rau kuv xav hais tias tej zaum kuv txiav txim siab yog lawm. Thaum ntej kuv kuj cia siab kawg nkaus. Thaum ntawd mas ua rau kuv xav lawm hais tias yog kuv tau nws mas kuv yuav hlub heev thiab kuv yuav muaj siab nrog lub teb chaws khwv ua noj ua haus. Thaum ntawd ces ua rau kuv cia li tsis xav hlub kuv tus qub poj niam lawm. Txawm nws yuav quaj thov npaum cas los kuv cia li muab nws pov tseg mus li lawm. Tiam sis tom qab ntawd kuv mus yuav tau tus hluas hluas los, kuv nrog nws nyob tau ib ntus xwb, kuv mam li paub qhov tseeb pom kiag ntawm kuv lub qhov muag hais tias lawv los yuav kuv thaum uas kuv twb muaj txhua yam lawm, mas nws yeej zoo tsis thooj tus poj niam uas nrog kuv tiv kev txom nyem thaum ub los. Tus poj niam uas hluas hluas uas nws zoo zoo nkauj, nws yeej tsis txeev noog hais tias yus puas khwv. Txawm yus yuav mus qhov twg, nws yeej tsis nco qab yuav txhawj yus. Luag tsuas thov kom luag tau noj qab hnav zoo, luag tsuas thov kom yus ua tus nrhiav nyiaj pub rau luag siv xwb. Tiam sis txij li thaum kuv tau nws los, kuv lub neej yeej tsis sib li, tsuas yog hnyav zuj zus xwb. Thaum ntawd mas ua rau kuv saib zoo li kuv twb tsis muaj poj niam, tab sis kuv muaj ib tug ntxhais uas kuv yuav tsum saib xyuas thiab tu nws kom loj hlob. Thaum uas kuv rov qab ntsib kuv tus qub poj niam, ua cas nws ho muaj lub suab luag taus. Thaum ntawd txawm yog kuv luag los zoo ib yam nkaus li kuv hnyav xwb. Thaum ntawd mas ua rau kuv mob siab tshaj plaws, tab sis hais tsis tawm hlo li, vim hais tias txhua yam twb lig dhau lawm. Nws lub suab luag uas pom dheev kuv es luag ntxhi rau kuv zoo ib yam nkaus li thaum uas tseem nrog kuv nyob, thiab mam li ua rau kuv paub hais tias lub suab uas luag ntxhi rau yus ces thiaj li yog ib tug neeg hlub yus nyiam yus. Vim li ntawd hnub no kuv thiaj li yuav los qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias yus tsis txhob mus ntshaw ib tug neeg uas yus hliv txhua yam los ua zoo rau luag tag nrho, tiam sis luag yuav ua ib yam dab tsi luag yeej tsis qhia rau yus paub. Yus tsis txhob qaug quav rau ib tug neeg uas lub ntsej muag zoo nkauj, tab sis luag tsuas hlub yus saum daim tawv. Qhov uas luag yuav yus ces tsuas yog vim nyiaj txiag xwb, tiam sis thaum uas kuv txom nyem lawm ces yus hais luag yeej tsis teb li lawm. Thaum ntawd ces yus mam li paub thiab nkag siab hais tias ua li cas yus yuav yog ib tug neeg tsis sawm zoo li. Yog nej tau ib tug poj niam zoo ib yam nkaus li kuv tau hais ua ntej los